Mai Gusti Patih rauh mriki, kepondok titiang Gusti Patih. Nyoman, Nyoman Ken Sulasih. Paman kautus olih Ida Anak Agung. Apang Nyoman tangkil ka puri. Suwiréh somah Nyomané nyantos di puri, marasa kenjel, kondén nyidang mulih ka pondok. Nawegang Gusti Patih, sayuwakti somah titiangé sampun rauh ring puri Gusti Patih. Saja, Nyoman. Paman sing ja meluk-meluk ragan Nyoman. Somah Nyoman suba ada di puri, tusing nyidang mau ka pondok Nyoman, ané jani jalan ka puri. Ampura Gusti Patih. Boya tiang nénten percaya sapangandikan Gusti Patih, sakéwala sakadi sané sampun-sampun. Saking dija ja I Madé, pastika ipun rauh ka pondok dumun Gusti Patih. Da Nyoman sumangsaya tekén Paman. Paman teka mai ngabih ragan Nyomané. Pang tangkil ka puri lemah ané jani, suwiréh ané busan sumongan Paman. Somah Nyomané kenjel sing kaliwat. Lautang, lautang, Nyoman. Inggih, yén sakadi asapunika, titiang ngiring Gusti Patih. Ratu Déwa Agung, medal, medal, terus berat. Niki tambus sampun aturang titiang. Jegégé maketek-ketek, Ratu Déwa Agung. Kadi bulan, kadi bulan. Sané mangkin durusan-durusan. Agung. Saja buka atur Agung. Pangabih gelah dini kauripan. Eka daya. Jeg saja gudang eka daya. Sané mangkin sapunapi, durusang. Pokoknya tunggu-tunggu. Nawegang Ratu Déwa Agung. Sakadi pangandikan Gusti Patih, ring dija somah titiangé Ratu Déwa Agung. Nyoman, Nyoman Ken Sulasih. Ngujang Nyoman nakonang Madé Kretek Semal. Kretek Semal. Jelema bengil. Wah, Kretek Semal. Wong dusun Nyoman. Kados Ratu Gusti Patih mangandika kadi asapunika, Ratu. Dini Nyoman mangkat dadi rabi, rabi Ida Nabi Agung. Nyoman. Dobén Nyoman nakonang Madé Kretek Semal. Gelah jani iringan dini dadi rabi kéto Nyoman Ken Sulasih. Durusang, durusang, Ratu Agung. Sapunapi bukanan puh, Ratu. Durusang. Niki. Agung. Mau Agung, mau, mau. Tunggasan Agung, Agung, jalan, jalan. Inggih. Titiang warga. Nyoman Ken Sulasih. Mula ring bidang gelah makeneh kén Nyoman. Nyoman aturan tambus, Nyoman aturan ubat kén gelah. Gelah suba madang seger. Kéwala gelah jani nyak. Iya. Kéngkén, tan tegep beli mara nyengker gati Prias. Yén kéné tetiang ngayahin beli mabulan-bulanan tiang ngayahin beli ulian beli sungkan. Dong kéné cara beli. Cara nguber bukan beli nguber kén Sulasih. Apa sing beli lihat? Tidak senang kén Sulasih kami nyundai beli. Adi, bedik adi ngomong. Gelah Sang Patih Ngerat dini. Wenang ngalap rabi besik dadua telu. Dong kéto genah beli di tengah ngalap rabi. Kadi rasa masuluh ring banyu berat beli sing pantes. Percuma beli ngulik sastra sabilang peteng. Pang beli daweg. Ané cang madan Asta Brata, ané cang madan Prajaniti, ané tok ketegang di sabilang wai, boya ja kemuruan kaluarin beli. Yén kéné to solah beli ni kapining tiang. Cutet tiang mapamit saking puri. Agung, kéto omong adin gelah. Ngomong dari tadi. Mulai itu, mulai bukan dina seperti eman gelah kén anak. Ini suara Nyoman dan ini kan jaringan. Nah, yén suba kéto kayun beli, gelah jani mapamit beli. Maka. Nggih, tiang mapamit. Tulungin titiang, Bli Madé. Titiang jagi kaparikosan Ratu Agung sareng dané Gusti Patih. Adi hidup. Agung. Agung suba ngorahang mati kréték Semar. Caling dawa, kalung gedé, keris mangan. Cén ia mati, Madé. Ratu Agung, takéné niki sampun pada mangkin Ratu Agung. Sira sané ngidupang malih Kréték Semar. Nirdon gelah-gelah pangapih buka Paman Agung. Agung suba ngorahang mati buka I Madé Kréték Semar. Men kéngkén jani nu idup meledak dini kéto. Wéh, wéh. Cai Patih Agung. Cai masih raja di Puri Korepan. Sing pantes cai dadi raja dini. Dong kéné bikas rajan Korepana sing patutné dadi tedung jagat dini di Puri Korepan. Bikas cainé jelé, marikosa anak. Luh buka kéné. Agung, dadi bani-bani ia macai-cai kén gelah. Anak kéngkén apa di Agung? Ngawag, ngawag, Agung. Mangda pada maca kadéwaning, sira tuninga ipun, I Madé Kréték Semar. Ipun manggah keponakan pada maca kadéwa, Agung. Sané dumun matilar saking puri karena kerja oleh Ida anaké dumun sané meseh Palungguh Cokor Déwa dumun, Agung. Anu. Nggih, titiang. Uling pidan rasa-rasa gelah sing lah meseh. Né jani ngaku-ngaku warih kauripan. Ané madan Kréték Semar sing ada warih kéto, kéto nyenah. Ati Déwa Putra, matur Palungguh Cokor Déwa ring Ida Anaké Agung. Nah, cai, ratu di Puri Korepan. Sing pantes cai lakar nitah di Puri Korepan. Né ba jani, apa ané korahang olih Gusti Patih Anom? Nah, ané jani, pedas jani, kal mapitungan tekén gelah né jani. Agung. Niki boya ja Kréték Semar, Agung. Niki wadah ponakan Palungguh Cokor Déwa, sané mawasta Kirtian Semaja Semara Laksana, para bida Ratu Agung. Agung. Gelah sing ada menyet yang bedik. Ngelak keturunan, warih kauripan dini. Kirtian Semaja Semara Laksana, kéto no. Oké, patut, Agung. Nah, yén suba kéto kéngkén kena cainé. Laut, laut, laut. Kéné. Jani gelah sing suba ban ningalin somah gelah ka parikosa. Nah, ané jani kéngkén keneh jani lakar pitunang tekén gelah jani. Nah, itu kita Agung. Agung urusan né anu, onyang né pengabih gelah. Gelah né linggih itu. Malih titiang. Nggih, terus, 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 terus. Paman? Nggih, titiang Agung. Yén gelah jani ngamatiang ngidol rasané gelah. Nah, jani, pragatang suba jani. Kéto masih pribadi jadi itu. Pragatang jani né patih né corah-corah kéné. Adi, lan jani mulih purian. Palungguh penonton kemarin purian. Beli, dugas sané malu. Beli kéngkén. Busbus pesanan tiang. Kadi tiang malelung cara ngasih lah apa. Jani kéngkén jeg beli. Pang sing cara bicara kiri-kiri kurang. Lautang kena beli kéngkén, beli. Nah, kéné dong. Saganing beli ulian keplinger, mara nepukin kén Surasih. Ampurang beli. Ampurang beli. Beli sing inget tekén unduk. Adi rasa kuyang paling masih keneh beliné kapining kén Surasih. Jadi parekan pada dua. Apan kéto bikas I Agung ané maluan. Kéngkén keneh jani, lautang. Lalungin. Lautang. Yén kéné ké modél pemimpin. Miskinkan lu. Wéh, gedé saja contoh ancéné. Yan saja ciwanen. Wake sing makiri. Sakéwala antos, antos manut dini. Aku lakar pendakian. Wake. Eh, Cai Agung. Yan monto gedén dosan cainé. Mamati-mati wong tan padosa. Aku pesun cai, kola antos. Wake Anom sing makiri kapak, datang ngarepin dia cainé. Gusti Patih, ada yang menjelaskan, ya. Apa yang kau pesun, Gusti Patih, ini? Nggih.